delighted to partner with the government of Timor-Leste and the government of the United Kingdom in piloting alternative energy sources in rural areas where the national grid has so far not reached. Through this program, around 400 households have been provided with a combination of biogas, solar panels, and improved cooking stoves. This has resulted in a multitude of benefits to these communities. For example, it has a direct impact on the environment, as communities no longer have to depend on fuel wood for their cooking needs. It also results in improved health conditions. Children are able to study at night time. There's better access to information. Income generation activities are supported. Based on the success of this pilot project, the government of Timor-Leste and UNDP are presently exploring possibilities of expanding these initiatives to other rural areas where the national grid has so far not reached or is not likely to reach for a number of years. In line with this, UNDP has supported the government of Timor-Leste in ratification of the Kyoto Protocol. Being a signatory to the Kyoto Protocol, the country now has the opportunity to become a participant in the global carbon market through what is known as the Clean Development Mechanism, or CDM for short. One of the areas of attracting CDM investments in the country lies in renewable energy or clean options, such as solar lighting and biogas plants. It expected that the national designated authority required for CDM projects will soon be established by the government to manage this process in the country. UNDP is also committed to the government in supporting it to prepare a plan and develop and finalize a comprehensive national energy policy and rural energy strategy. Under the leadership of the government and the interest of other partners, including the private sector, we believe that together we can make a difference in providing sustainable energy to rural areas. Programa do quarto governo constitucional, ne'ebé define linhas mestras, ne'e? Linhas mestras e princípios básicos. Ne'ebé ko'alia katak tenke insidia mós atensaun boot liu ba estudus, identifikasaun, esplorasaun, ka produsaun de energias hosi fontes alternativas i liuliu fontes ne'ebé mak renováveis. Governu fó ona prioridade liuliu ba programa de energia rurál atu tenta esplora fontes alternativas ou fontes renováveis. I em termos governu nia programa, por exemplo, iha Loihunu tenta hahú mós mini hídrika, instalasaun de painéis solares i programa de agroenergia, prodús ona biodiesel ou ita bolu biokombustíveis, ne'e? Ke komponente rua, bioetanol ho biodiesel. Programa UNDP mai korresponde, mai komplementa polítika ne'ebé mak governu define, ne'e. Ne'ebé kuartu governu konstitusionál, nia define ona ninia linhas mestras, linhas de orientasaun polítika, i agora ita loke ba ajénsias internasionais hotu-hotu ne'ebé ke hakarak hola parte iha prosesu de esplorasaun energias renováveis, introdusaun de teknolojias de energias renováveis. Quer dizer, programa sira-ne'e komplementa instalasaun de painéis solares. Tinan ida-ne'e, ho orsamentu ne'ebé mak agora diskute, ho orsamentu retifikativu, bele atinje besik família 2000 ne'ebé mak sei simu apoiu hosi enerjia solares. Ne'e katak família ne'e sai ona hosi nakukun. Segundu, em termos de geradores a biogás, konstrusaun boni-lala hotu, katak sei fornese ba 150 famílias. Sei prorroga mós UNDP ninia programa enerjia rurál ou enerjia renovável para ita halo ona sharing. Áreas ne'ebé maka UNDP implementa ona programa, governu lalika ba tau. áreas ne'ebé mak ajénsias internasionais balu, ka ONGs balu, komunidade balu halo, ita fahe. Entaun, governu nia funsaun ba oin define tiha ona polítikas. Governu iha ona plataforma ida, iha polítika ida, iha programa ida. Ajénsias internasionais ne'ebé maka visi dan misi iha sama dengan governu iha área ida-ne'e, governu hakarak nia sai hanesan mitra. Koordenasaun ministériu ou sekretaria Estadu ho ajénsias internasionais ne'ebé maka envolve an iha programa de enerjia rurál ne'e tenke institusionaliza. Tanba kuandu ita estabelese ona instituisaun, iha normas ona, iha ona direitus ho deveres, para depois garante katak programa ne'e la'o. Well, Timor-Leste, as you know, is predominantly rural, and most of the Timorese rely on agriculture for their livelihoods. And their access to modern sources of energy like electricity is very, very limited. As a result, they tend to rely more on fuel wood for the heating and lighting purposes, which has its own very serious implications. It causes massive deforestation, and deforestation in turn has its own consequences, which lead to soil degradation and ultimately affect the agricultural and rural livelihoods on which the Timorese depend. In addition, the burning of fuel wood is also known to cause very serious indoor environmental pollution, and therefore is very detrimental to the health of women and children who spend more time indoors in the kitchen and all. So, considering all these factors, I think it's very important that we look for alternative and clean sources of energy. These are very well known. We know we have biogas plants, we have the solar panels, and through UNDP projects, we have been trying to support the national government in terms of setting up biogas plants and also solar panels. These alternative sources of energy are clean from environment point of view, and they also don't have any adverse effect on the health of particularly women. Under this, for example, we have demonstrated the effectiveness of biogas plants in six districts. We've set up almost 24 units. Then we have also set up solar panels in six districts. More than 100 units of solar panels have been set up because energy, as you know, is absolutely necessary for growth, for livelihoods, and ultimately for achieving the Millennium Development Goals. Sistema biogás, hanesan sistema ne'e ke modernu. I ho sistema ida-ne'e bele fó benefisiáriu ba komunidade ne'e, bele prevene komunidade sira bele redús atu labele ta'e tan, tanba bele mós proteje labarik husi me'ar. Polítika governu nian kona-ba tenaga surya, kona-ba biogás, ne'ebé fó benefísiu ba komunidade, i ita mós komesa hahú prevene ona estragus ba meiu ambiente. Ami mós la hili ai, la tesi ai, ami la kole tan atu kehe, atu suni ai. Ha'u kontente tebetebes tanba biogás mosu iha ami-nia uma-kain. Hahán mós tasak lalais, violénsia la mosu ami-nia uma-kain. La preokupa hili ai, ami kaer ami-nia servisu, ami bá to'os mai la hurdo ai, to'o mai ami-nia ferik-oan hahán tasak tiha ona. Gás ne'e importante tebes ba komunidade sira ne'ebé iha área rurál. Tanba biogás ne'e bele fó naroman ba komunidade sira iha tempu kalan i labarik eskola sira bele estuda i tuir fali mai, atu bele hamenus tesi ai, ai-horis sira selae bele mosu rai monu ou erozaun. Feto sira-nian atu sira bele hamenus kona-ba sai osan atu gasta liu kona-ba sosa mina-rai, sosa lilin, ne'e bele hamenus sira-nia gastus loroloron. Hanesan Mister Ros, Subdistritu Manatuto Vila, programa ne'e di'ak tebetebes i ami-nia ema sira haree katak fó benefisiáriu barak ba sira, liuliu kona-ba biogás ne'ebé uma kain ualu ne'e maka hetan, ho mós solar cell ne'ebé família 10. Iha ne'e ami haree katak iha kontribuisaun barak ba sira, i fó apoiu ba liuliu ba asesu ai eletrisidade. I komunidade barak bele haree informasaun barak husi ne'e, para ke sira-nia oan sira bele estuda mós, hanesan sira seluk iha vila laran estuda. I sira mós bele aproveita meiu sira-ne'e, bele mós halo paun, tunu paun, tunu dosi, i bele mós homan sasán, hetan osan bele suporta sira-nia família. Ami la iha ai arbiru de'it, ami uza de'it kompor mak te'in, depois nia lampu ne'e ami uza para soru tais, homan. Depois labarik sira bele estuda. Ne'e hamenus ami-nia kiak la sosa minerais. Ami sente ami kontente ho biogás, ami te'in mós estavel. Ai mós ami la hola ona. I agora, ami mós hetan biogás, ami sente kontente ba Wendibin, tanba ami mós ai la preokupa atu hola. Ahi mós hanesan kalan iha, i labarik sira mós bele estuda. I ami mós ladún hanesan preokupa sosa minerais. Ami uza biogás, ami lori te'in, hahán tasak lalais, bee mós manas. Rai-maran servisu hamutuk ho sai parseiru ba governu, hetan iha área Caibaé ne'e duni. Ami estuda teknolojia ne'e husi ne'e, i buat ne'ebé mak ami hatene katak di'ak liu ne'e mak ida-ne'e ona. Tanba bele uza karau te'in ho ai-tahan maran. Depois ami haree situasaun ida-ne'e, hamenus ema labele tesi ai, no mós hamenus servisu ba sira, labele hili ai, sira bele halo servisu seluk. Ami mós fó obrigadu barak ba Wendibin tanba sira hanorin buat ne'ebé mak sira entrega mai rai-maran, bele hala'o mesak, i rai-maran mós sai aprende buat barak husi Wendibin ho governu. Ami gosta ba ahi ne'e, ami kontente Estadu lori ahi ne'e mai fó ami, ami kontente, ami gosta tan. Ami gosta ba ahi ne'e lakan. Ami ferik sira mós bele homan luhu ka homan saida bele homan. Labarik sira estuda mós di'ak. Ami hela iha fatin ne'e kleur ona mak nunka sei hetan ajuda husi Estadu. Painel solár ne'ebé mak husi UNDP ho governu Timor-Leste fornese mai ami iha tinan rua nia laran ami sente ami kontente tebes tanba ami la sosa tan minerais. I husi painel solár fasilita para ami-nia oan sira bele estuda kalan. Mezmu ke ha'u mós bele prepara matérias ruma para bele hanorin eskola. Liuliu ba ferik sira ne'ebé mak homan ka suku kalan mós sira bele suku, sira bele homan. Agora ne'e osan mós ami la gasta, osan ne'e ami bele hodi hala'o fali buat seluk, karik selu labarik sira eskola, hodi sosa labarik sira-nia kadernu, sosa hena ba labarik sira uza, ho painel solár ne'ebé mak Estadu fornese ba ami. Ida-ne'e ami kontente tebes. Nune'e ha'u obrigadu. Ha'u kontente tebes ho fogaun ne'ebé mak Estadu no UNDP fó mai ami. Tanba nia di'ak ho fatuk lalian tolu ne'ebé mak ami uza uluk, nia di'ak liu, tanba nia han pedasuk haat de'it, no nia suar la mai ami-nia saúde, nia suar sai loos husi kaleen ne'ebé mak ami pasang. Depois nia iha di'ak tan ami te'in, ahi-matan sorin ne'e sira na'in-rua, ida ami te'in etu, ida ami bele halo modo bele. Mais uza de'it ahi ida sorin, ida te'in etu ne'e pedasuk haat ne'e de'it. Bele to'o sorin, bele halo to'o modo. Ne'e duni nia ami ladún gasta osan atu hola ai, ai ba ami, ami uza loroloron pedasuk haat de'it. Rai-maran servisu hamutuk ho sai parseiru ba governu, hetan iha área Caibaé ne'e duni. Ami estuda teknolojia ne'e husi ne'e, i buat ne'ebé mak ami hatene katak di'ak liu ne'e mak ida-ne'e ona. Tanba bele uza karau te'in ho ai-tahan maran. Depois ami haree situasaun ida-ne'e, amenus ema labele tesi ai, no mós amenus servisu sira labele hili ai, sira bele halo servisu seluk. Ami mós fó obrigadu barak ba UNDP tanba sira hanorin buat ne'ebé mak sira entrega mai rai maran, bele hala'o mesak, i rai maran mós sai aprende buat barak husi UNDP ho governu. Ami gosta ba ahi ne'e, ami kontente Estadu lori ahi ne'e mai fó ami, ami kontente, ami gosta tan. Ami gosta ba ahi ne'e lakan. Ami ferik sira mós bele homan luhu ka homan saida bele homan. Labarik sira estuda mós di'ak. Ami hela iha fatin ne'e kleur ona mak nunka sei hetan ajuda husi Estadu. Painel solár ne'ebé mak husi UNDP ho governu Timor-Leste fornese mai ami iha tinan rua nia laran ami sente ami kontente tebes tanba ami la sosa tan mina rai. I husi painel solár fasilita para ami-nia oan sira bele estuda kalan. Mezmu ke ha'u mós bele prepara matérias ruma para bele hanorin eskola. Liuliu ba ferik sira ne'ebé mak homan ka suku kalan mós sira bele suku, sira bele homan. Agora ne'e osan mós ami la gasta, osan ne'e ami bele hodi hala'o fali buat seluk, karik selu labarik sira eskola, hodi sosa labarik sira-nia kadernu, sosa hena ba labarik sira uza, ho painel solár ne'ebé mak Estadu fornese ba ami. Ida-ne'e ami kontente tebes. Nune'e hato'o obrigadu. Ha'u kontente tebes ho fogaun ne'ebé mak Estadu no UNDP fó mai ami. Tanba nia di'ak ho fatuk lalian tolu ne'ebé mak ami uza uluk, nia di'ak liu, tanba han nia han pedasuk haat de'it, no nia suar la mai ami-nia saúde, nia suar sai loos husi kaleen ne'ebé mak ami pasang. Depois nia iha di'ak tan ami te'in, ahi matan sorin ne'e sira na'in-rua, ida ami te'in etu, ida ami bele halo modo bele. Mais uza de'it ahi ida sorin, ida te'in etu ne'e pedasuk haat ne'e de'it. Bele to'o sorin, bele halo to'o modo. Ne'e duni nia ami ladún gasta osan atu hola ai, ai ba ami, ami uza loroloron pedasuk haat de'it. I bele mós homan sasán, hetan osan bele suporta sira-nia família. Ami la tau ai arbiru de'it, ami uza de'it kompor mak te'in, depois nia lampu ne'e ami uza para soru tais, homan. Depois labarik sira bele estuda. Ne'e hamenus ami-nia kiak la sosa mina rai. Ami sente ami kontente ho biogás, ami te'in mós estavel. Ai mós ami la hola ona. I agora, ami mós hetan biogás, ami sente kontente ba UNDP, tanba ami mós ai la preokupa atu hola. Ahi mós hanesan kalan iha, i labarik sira mós bele estuda. I ami mós ladún hanesan preokupa sosa mina rai. Ami uza biogás, ami lori te'in, hahán tasak lalais, bee mós manas. Rai Maran servisu hamutuk ho sai parseiru ba governu, hetan iha área Caibaé ne'e duni. Ami estuda teknolojia ne'e husi ne'e, i buat ne'ebé mak ami hatene katak di'ak liu ne'e mak ida-ne'e ona. Tanba bele uza karau te'in ho ai-tahan maran. Depois ami haree situasaun ida-ne'e, amenus ema labele tesi ai, no mós amenus servisu sira labele hili ai, sira bele halo servisu seluk. Ami mós fó obrigadu barak ba UNDP tanba sira hanorin buat ne'ebé mak sira entrega mai rai maran, bele hala'o mesak, i rai maran mós sai aprende buat barak husi UNDP ho governu. Ami gosta ba ahi ne'e, ami kontente Estadu lori ahi ne'e mai fó ami, ami kontente, ami gosta tan. Ami gosta ba ahi ne'e lakan. Ami ferik sira mós bele homan luhu ka homan saida bele homan. Labarik sira estuda mós di'ak. Ami hela iha fatin ne'e kleur ona mak nunka sei hetan ajuda husi Estadu. Painel solár ne'ebé mak husi UNDP ho governu Timor-Leste fornese mai ami iha tinan rua nia laran ami sente ami kontente tebes tanba ami la sosa tan mina-rahi. I husi painel solár fasilita para ami-nia oan sira bele estuda kalan. Mezmu ke ha'u mós bele prepara matérias ruma para bele hanorin eskola. Liuliu ba ferik sira ne'ebé mak homan ka suku kalan mós sira bele suku, sira bele homan. Agora ne'e osan mós ami la gasta, osan ne'e ami bele hodi hala'o fali buat seluk, karik selu labarik sira eskola, hodi sosa labarik sira-nia kadernu, sosa hena ba labarik sira uza, ho painel solár ne'ebé mak Estadu fornese ba ami. Ida-ne'e ami kontente tebes. Nune'e hato'o, obrigadu. Ha'u kontente tebes ho fogaun ne'ebé mak Estadu no UNDP fó mai ami. Tanba nia di'ak ho benefisiáriu ba komunidade ne'e, bele prevene komunidade sira bele redús atu labele ta'e tan, tanba bele mós proteje labarik husi me'ar. Polítika governu nian kona-ba tenaga surya, kona-ba biogás, ne'ebé fó benefísiu ba komunidade, i ita mós komesa hahú prevene ona estragus ba meiu ambiente. Ami mós la hili ai, la tesi ai, ami la kole tan atu kehe, atu suni ai. Ha'u kontente tebetebes tanba biogás mosu iha ami-nia uma-kain. Hahán mós tasak lalais, violénsia la mosu ami-nia uma-kain. La preokupa hili ai, ami kaer ami-nia servisu, ami bá to'os mai la hurdo ai, to'o mai ami-nia ferik-oan hahán tasak tiha ona. Gás ne'e importante tebes ba komunidade sira ne'ebé iha área rurál. Tanba biogás ne'e bele fó naroman ba komunidade sira iha tempu kalan i labarik eskola sira bele estuda iha. Tuir fali mai, atu bele hamenus tesi ai, ai-horis sira selae bele mosu rai monu ou erozaun. Feto sira-nian atu sira bele hamenus kona-ba sai osan atu gasta liu kona-ba sosa mina-rai, sosa lilin, ne'e bele hamenus sira-nia gastus loroloron. Hanesan Mister Rosu, Distritu Manatuto Vila. Programa ne'e di'ak tebetebes i ami-nia ema sira haree katak fó benefisiáriu barak ba sira. Liuliu kona-ba biogás ne'ebé uma-kain ualu ne'e maka hetan, ho mós solar cell ne'ebé família 10. Iha ne'e ami haree katak iha kontribuisaun barak ba sira, i fó apoiu ba liuliu ba asesu ai eletrisidade. I komunidade barak bele haree informasaun barak husi ne'e, para ke sira-nia oan sira bele estuda mós, hanesan sira seluk iha vila laran estuda. I sira mós bele aproveita meiu sira-ne'e, bele mós halo paun, tunu paun, tunu dosi, i bele mós homan sasán, hetan osan bele suporta sira-nia família. Ami la tau ai arbiru de'it, ami uza de'it kompor mak te'in, depois nia lampu ne'e ami uza para soru tais, homan. Depois labarik. CDM investments in the country lies in renewable energy or clean options, such as solar lighting and biogas plants. It expected that the national designated authority required for CDM projects will soon be established by the government to manage this process in the country. UNDP is also committed to the government in supporting it to prepare a plan and develop and finalize a comprehensive national energy policy and rural energy strategy. Under the leadership of the government and the interest of other partners, including the private sector, we believe that together we can make a difference in providing sustainable energy to rural areas. Programa do quarto governo constitucional, ne'ebé define linhas mestras, ne'e? Linhas mestras e princípios básicos. Ne'ebé ko'alia katak tenke insidia mós atensaun boot liu ba estudus, identifikasaun, esplorasaun ka produsaun de energias hosi fontes alternativas i liuliu fontes ne'ebé mak renováveis. Governu fó ona prioridade liuliu ba programa de energia rurál atu tenta esplora fontes alternativas ou fontes renováveis. I em termos governu nia programa, por ezemplu, iha Loihunu tenta hahú mós mini hídrika, instalasaun de painéis solares i programa de agroenergia, prodús ona biodiesel ou ita bolu biokombustíveis, ne'e? Komponente rua, bioetanol ho biodiesel. Programa UNDP mai korresponde, mai komplementa polítika ne'ebé mak governu define, ne'e? Ne'ebé kuartu governu konstitusionál, nia define ona ninia liñas mestras, liñas de orientasaun polítika, i agora ita loke ba ajénsias internasionais hotu-hotu ne'ebé ke hakarak hola parte iha prosesu de esplorasaun energias renováveis, introdusaun de teknolojias de energias renováveis. Quer dizer, programa sira-ne'e komplementa instalasaun de painéis solares. Tinan ida-ne'e, ho orsamentu ne'ebé mak agora diskute, ho orsamentu retifikativu, bele atinje besik família 2000 ne'ebé mak sei simu apoiu hosi enerjia solares. Ne'e katak família ne'e sai ona hosi nakukun. Segundu, em termos de geradores a biogás, konstrusaun Boni-Lala hotu, katak sei fornese ba 150 famílias. Sei prorroga mós UNDP ninia programa.